Seekord ületavad mehed kõiki piire ja satuvad olukordadesse, mida nad uneski poleks ette näinud. Mina andsin sulle ise autot kasutada, aga sa võtsid, et kasutaks mu naist ka siis. Aga miks lähevad sõbrad oma vahel tõsiselt tülli? Nägu täitsa paljas juba. Aga nüüd on välja. Relv! Mäng on ammu läbi. Tõi rõõmu tagasi. Ei toonud ju. Armukadedus ja karistus. Kesk ja rõõmudes. Juba reede õhtul kell 9:30. Kohe pärast meeleolukat telemängu me armastame Eestit. Kolmes.